Haleluya! Muiq-aer nae shuif lafkhoer bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr coeq ciq mawr nae jaceuq ma de. Gaq-euq iqnyir deuq maernmr yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr keuvni aqduimaf-anr bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq heu aqlaf nae aqdui-anr sheuqghae-aer nae iqnan keuv sheuqkeuv laf-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr coeq ciq mawr jaceuq ma. Iqnan sarkir kamq mawf mya lawq. Sarkir kamq lafkhoer iqnyir deuq-anr ghaq bif mawf mya. Sarkir maqkamq siq khoer Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafle-awr cuiv aer mawf mya lawq. Lawrtaf laer kur-eu teqpaq yaf-anr bae lawq, Sanqpaq Miqyaer haiq-eu muir-eu jeq, guv gav-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq, tanqpuq-eu arnan tiqnan bi keuvle-euq mae lawq. Aqyawfmaf khoerlof-aer keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe nae aqyawf pyaq-anr guirdeuv deuv nae bideuv khoflaf-euq mae lawq. Khoertaf nar, dzer-eu nyiq pov tiqpov aqjeq par keuvle nga laer ngeur nar, aqyawf pyaq jawrluf-eu meuq-anr iqbax dzaer huiq jeq pyeuflar-awr nae, yaqmiq-aq bur cawqcawq yurtaf yurjoer-awr, yaqyo aqli cawqcawq yurtaf yurjoer-awr, jawvlav ni daef-eu aryamq zir tiq zir keuvle-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer meuq meuq lan jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf-eu mae. Aqyawf heulof ghae ngae, Miqyaer meuq meuq lan-anr lavcawv ma laer noeqcaev-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer maqhawr nanr-eu, Miqyaer maqgeuf mawf-eu, Miqyaer maqya ler-eu jeq, Lawrtaf paq yaf jawrluf-eu meuq khoermeuq-anr mrluf mae. Meuqzaq huiq yaq tiq ghaq nae nyir yaq tiq ghaq keuv, Lawrtaf paq yaf maqngeur nar heulof-aer mrluf mae, heulof-aer daefluf mae. Aqyawfmaf-euq meuq-anr daqyan maqya-aer nya. Daqyan ya-aer nar, daqyan khawf, daqyan-anr khawf dawqle-eu mae. Safdawq yanrdawq-anr aer ngae, daqyan deuq naeq-aer khawf joele-eu mae. Yaqmiq aqbur meuq-eu meuq-eu ya-aer nga nar, meuq-eu meuq-eu aqli deuq gheu nae dawq-euq mae. Aqli deuq meuq-eu meuq-eu ya-aer nar, yaqmiq aqbur deuq gheu nae artiv-eu tiv keuvni daefjawf daefjawf-aer daef-eu meuq tiq meuq-anr yawpyaq daefluf ngae, Miqyaer yawpyaq-anr bae kurdov le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer ghoe nae-euq aqyawf pyaq-anr bi kurdov le-euq mae. Khoerngae aqyawf pyaq-anr Miqyaer kur ngae maqdov-ir coer-a lawq, maqdov-ir mawf-a lawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, pyurshuir ghawqmya pov jav taq-euq mae aqyawf pyaq lawq. Aqyawf pyaq pyurshuir jav mae. Gaq-euq nyir deuq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq Miqyaer nuima tsaq-eu garma-anr can aer teu maqawq-a de lawq. Aerkhawf, Lawrtaf pyaq nar, Aqbyaqhaq Gaqlaqdaer meuq nae dovlar ngae caw tae lar-euq baqdanae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Lawrtaf khawf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae lawq. Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf khawf nuijan paw ghaq maqkhav-eu baqdanae, pyurshuir myawqganq paw ghaq khavlar-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf lavcawv-eu gar maqbi keuq ler mawf-eu baqdanae, uqcif sarghanr Lawrtaf paq yaf-anr Sanqpaq Miqyaer aqlaf-anr nyaeftaeq nae gheudov-euq mae lawq. Meuq nae mqtav khaer-anr khaer bi oe nae, Lawrtaf pyaq-anr aqlaf-anr nyaeftaeq-awr canrdov ghae mae lawq. Buq-ir law-ir-eu garma-anr Miqyaer sheuqdov ghae mae lawq. Heulof-aer sheuqdov naeq ngae, Miqyaer aqjox-aer naeq nga, mqtav ghaqkhaer ghoe nae, caev-awq laer naeq mae lawq, caev-awq laer. Daeqgaq yawshar jir taqjawr laer, ghawqjawq-anr caevdav le-awq laer, khoer-aer naeq mae lawq. Nawr khof ghae taq ghof haw laer aernaeq mae lawq. Nar, Lawrtaf paq yaf caev mae lawq. Caev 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 nar, Lawrtaf-euq miqyaq-or laer, arnyaf pyaq-euq pyurshuir myawqganq, arnyaf pyaq-euq mawrnyoq jeq kar, aqjox janr nmr laer, mirshaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq-anr khanqlanr-eu nuikhanr jav baqdanae, Sawrdoq meuq laer kur-eu yawpyaq nae jawryaf-euq meuq khoer meuq paw nawr-euq ghof haw-euq mae. Shaqdeuq hawyeur pyeuf-aer nae jav yaf-euq mae. Shaqdeuq hawyeur-euq mawrkawr tiqpov laer pyeuf-aer nae jav yaf-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Lawrtaf aqyawf-euq yaqmiq nyiq ghaq naeq-aer shir-eu jeq-aer nae caevbuq caevdzeur-euq mae. Caevbuq caevlaw-euq mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ya aer lef nar, Lawrtaf paq yaf-anr meuq khoer meuq-anr shirgar maqbi keuq ni, Sanqpaq Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr aqlaf-anr nyaeftaeq-awr canrdov-euq mae. Gaq-euq nyir deuq aqduimaf-anr jir khof-oer lafkhoer nae, khof shuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer baoq heu aqlaf nae aqdui-anr canrkeuv naeqlaf-euq mya lawq. Aqdui-anr canrkeuv, aqdui-anr sheuqkeuv naeqlaf-euq mya lawq. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciq manr nae jaceuq ma. Iqnan heugar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf luf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqmya de. Nawmaf narhaq-eu maqjawr nar, ngamaf video ngaeq-eu deuq ghaq maqanr-a lawq. Teumirnae nawmaf narhaq narhaq-aer, nawmaf ngaeqkhof laf ngaeqkhof laf-aer, nawmaf like bifnaeq laf bifnaeq laf-aer, nawmaf comment bifnaeq laf bifnaeq laf-aer, like maqbif nya comment maqbif nya-eu deuq khawf, messenger paw nae awq ngaeq-anr khof laf bof-anr khof laf laer-eu ghae, nawmaf ghaq bif-eu jawr-eu mirnae, ngar mrnya-eu mya arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq maqngeur lawnmr-aq, uqshoe meuq khoermeuq-anr Miqyaer lavcawv ngae keuqler-eu deuq lof-aer ngar ghae khof-ir lafkhoer shirdzeur lawq mya arlawq. December bala 13 ngae nan aqcawq nae saeqkaeq bi tanq ma arlawq. Dawqdawq-anr nae jawr laer tanqlar mirnae, ngar saeqkaeq taeluf-eu aqyawf-aer ghawr tiqpov laer mawfjav jav-euq mya arlawq. Aqkaq nar mawfjav jav-euq laer mae arlawq. Tiqgar-iq maqir nyi tiqpov laer ghawr coqdzae-euq mya arlawq, ngaq-anr ghae arlawq. Nar paw saqlaq tiq ghaq par tawqluf-ir siq, December 13 ngae nan bae khof-ir lafkhoer tiqpov laer ghawr coqdzae-euq mya arlawq. Aqlaf heu-awq garleuq jir, aqlaf nyiq pyawq-awq garleuq jir, nymr nmr-awr taqler-euq mirnae, yawkhav maqpar mawrlar nga arlawq. Aqlaf-awq garleuq jir arlawq. Nar ngar saeqkaeq jeq ngae khawf uqkhov khoer maqkhov lov lawnmr jir, uqduq khawf daeleuq mae arlawq. Uqduq khawf daepav-eu maqsiq, uqduq hawr-euq yawler mae arlawq. Saeqkaeq uqkhov lafkhoer nae saeqkaeq laer dae laer coqdzae-euq khoer, naqbawr maeqdzaq heu ghawqmya nan nar nya arlawq. Naqbawr maeqdzaq heu ghawqmya nan nar nya. Saeqkaeq uqkhov nae tae-euq arlawq, saeqkaeq coqdzae-euq mirnae lawq la. Nar ngaq jaqnan jeq-eu saqlaq-aer ghaq ghae aqkuir pawqtsuif nar mya laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae de, maqya shirni lawr, khof-ir-awr nae-aer khof sheuq-anr sheuq-anr laf-awr nae-aer iqnan laer aer nya aryaq-anr Miqyaer guiqlanq baqdanae jawrshar dovdov-aer, aqyuif nyir nae, aqyuif nyir deuq nae-aer mawr dzoer-eu heu, Miqyaer nae sheuqghae laf-euq guiqlanq pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer tsar sanqbof-awq tiq nmr jav mae lawr. Yawsheuq ghae-euq arnav muiq nga laer arlawq. Arlawr ghaq yawr yanya arlawq dawqcar teu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae arnav muiq nga arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-euq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr kar-euq, Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr aqduimaf ghaq ghoe nae ghaqshar lavjeuq shar kar-euq. Tiqnan khof 2026 khof tiq khof khof lan daef davlef ngae khawf, Sanqpaq Miqyaer aqlaf-anr aqdui-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-aer nae sheuqghae ni gharduq, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq kar-eu laer cawq mawf mya de. Uqshoe aer ghae lof-aer Lawrtaf paeq-anr Sanqpaq Miqyaer mqtav khaer-anr ghoe-awr nae aqlaf-anr nyaeftaeq-awr canrdov ghae lof-aer, aqdui-anr jir baoq huiq-eu aqlaf nae shir-eu jeq, nar-eu jeq, gawr-eu jeq, haiq-eu jeq, muir-eu jeq, tserjeq-aer jeq javluf lafkhoer nae sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf mya lawq. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Iqnan gar narhaq luf-eu gaq-euq nyir deuq-anr khawf ghaq bimawf mya. Maeqhu paw ngamaf khawf heunav maqtser Miqyaer-euq dawqkawq deuq ngaeq nyani maqaer, video heunav maqtser janr nyani maqaer, guiqlanq shar caw naeqlaf-awr, haeq nymq-mr zmqlof-eu tawqlawsaf heusiq ghawq, zmqlof-eu khof nga khof byanlar baqdanae yawkhav maqmuiq-ir pyeuflar-euq zmqlof ma. Guiqlanq shar caw naeqlaf-awq tawqlawsaf yeur nyani khawf. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, yawqha yawbyawq zmq gharduq maqngeur, Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq gharduq zmq laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw kar-eu, tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu, tiqghaq tirghaq tiqghaq shaq gar tiqghaq daeqtov kar-eu, manr dawqdaq ghae heulof jav mae lawr. လက်နေသူကို ထူပေးပါ၊ အားငယ်သူကို အားပေးပါ laer coqdzae taq-euq deuq-anr gheutur naeq-awq. Ghaq baq-eu ghaq-anr ghaq bif-awq laer aer-eu mae. Aerkhawf iqnan tsawrhaq yawmyaq ghaq coqdzae taq-euq ghaq-anr parnawq pov naeq-eu mae arlawq. Coqdzae taq-euq ghaq-anr parnawq pov naeq, parbae pov naeq-eu mae arlawq. Maqgheutur-a arlawq. Ghaq baq-eu ghaq-anr khaqlo parbaf caw naeq, khaqlo parka caw naeq-eu mae arlawq. Aqkaq aer-eu lof-aer arlawq, ghaq bif maqngeur arlawq, parka caw naeq-eu mae arlawq. Tiqdeuq aqnav shaq-eu deuq-anr cawba maqngeur, paer doer mae arlawq. Tiqdeuq aqnav shaq-eu deuq uqduq-anr yawr lavjaq laer par jawq-eu mae arlawq. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laer aer-eu-aq, shartiq yawr taq, shartiq taqtaq-eu aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer aqyuif nyir deuq-anr bae cawq mawf mya. Teumirnae gaq-euq nyir deuq ghaq navluf-anr jeqnan khawf khofshuif lafkhoer dawqcawq puq-eu ma de. Teumirnae Miqyaer-anr ghaq ghoe kar-eu, Miqyaer-anr lafjeuq sar kar-eu, Miqyaer nar toeqshir toeqdaef dawqtawvluf aqyawf aqlaf-anr jav mae. Guiqlanq bif-eu hawr-eu, guiqlanq maqbi ya-eu dawqtawvluf aqyawf aqlaf khoer jav mae. Bishir hawr-eu bidaef-eu dawq aqyawf aqlaf khoer jav mae. Aqyawf aqgeu ngae nan kurkhof nar, aqgeu ngae nan aqduimaf ya ghofler mae. Teumirnae aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer maqkurkhof yawkaq, mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu armyav nan taef yadaef-eu lawr hawr khawf, arpoeq bawbaw-aer guiqlanq bawbaw-aer Miqyaer-euq sanqsaer dovlar paq-aer yawdaef daef kar-eu laer, muiq-eu aryamq-anr tiqghaq lof-aer dawqcawq puq lafkhoer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.